pati foi le li ya tali tonu yo le tato wa man tato se tato pese yo tato fai me fa solo le pe ona ye foi ya tulanga ole ni por kalame tina ya tusi de ne fiafi sa ngese talo ya matenta to pokalame tatu talo nganga pa I hailo mato so ani sisi ese mato tapala vale mamalo la wafion ne ya fiafi sa maole a mataina ma one pokalame talo ai nganga la wafio se e fio mai le li e fa mamaluina ma uali nei potama ia awina mai le mana lo nganga pa ia tama e soani o ma wa ma fa fa tava alava le tangata ma le lo se mea tama e ma te fa lango atu lava le mana lo nganga pa ia le li e te au mai le upol poto le upol malama yo ma fa tama e ala le ma o fa so ina ia halu ma le mana la upul le ia le nei po o I lava se tasi o le afa alongolongo mai tama le nei afiafi na yo matou tangata Samoa le li ia o le afa alongolongo ma o atu ia le nei fia o le li ia te talo I la o fio
lo nganga pa ia ina ia fa mala mai no la tau fina ngalo tama ina ia la tau talia ina la li ia la upu le nei po e ala ila la tau fa longo ia la tau fa longo fo i male poto tama le li ia ina ia la tau fa ia se fili nga tonu mo la wa fia tama awa wala tala lo fa ali mai fa manuia mai o le li ia na ia fiafi le ma wa nei por kalami fa manuia fo isi o mato wa tunu o sa mo la fa longo le li ia umale nei por kalami fo mato le vi inga ila wa fia o no lo suafa keriso amen ia le li ia le nei wa no tawa fatando fatulu manu fo il tato au fa fonga o fo ima paanga le tato por kalame ia lo fia la fo tu langa fo il tato por kalame fa le nga le fiafi male fiafi le ngata ia unanga le Wellington nei ia fa pe fo ia tu langa fo le au nanga fo me au kilani ia lo ono mai le sunga ia Mike Bretta me se fo ile pa ia le fa nga benga ma tu te fatal fatu le ne fiafi ma lo le soifua ma lo nga lue le sufo sunga fa fenenga fatua ia te nane fo ile lo sio tanto tro la to umalava lo fa pe ona fa fo mai mo le no e fa fo mai ai ia ele fa fo en fanga ina le fatal fa i na ia manto e kalisia sunga fo fa fenenga ia mi se fo fatua ngata fo leo le ta mama lo malo ia mi fatua fo ia fo yo nisi fo yo nai e kalisia o lo fa pe ona mato o no fa tasi ia pe ona ele carpenter house i mai Stokes Valley ia fa felo ya tu to le sofa manu malo Yesu Kristo le ne fiafi ia malo le fo lo muia malo le ona ile tu mo fina ngalo ia ai o le ditula ia le tatu watu sina mta upu to mata wina fo le tatu sa valinga le fo ba yaso ia ai fatalo fato fo isia manu bea o filfilia fo le ne fiafi mate au ona fatas ia se afelo inga tonu fale ma masanya se fo felo inga i rungo le lau o le o mai tal no ma fa so i le fio pa ia le tua ia fatal fatu se o tolu fa pepele tu singa ngoa ma fiti ma lo so fo le ne fiafi ia mi ele ne fiafi fatalo fatu le mamalo Samoa fa fonga mai tafa e fio le lalolangi pe lava o fa fonga mai ai ia fatalo fatu te o le sof pelo Yesu Kristo lo tato le ima lo tato fa ola ia fatalo fatu fo ilo sunga va yo ngole wa vema tai o tapo kalame ne fiafi ele praise the Lord ia me sirim tawa ia pe ono fo yetu e sa ta felo inga fo li tono se ta ale me masanya le la utanta tala no le ne fia e fo fa tai le tua ile fa mai no fo se fa towa ia o me fa no filia fo ia si ma wa inga ia fa fo i masui o se mato au fo i Wellington nei ia por so atau mo Kristo i Wellington ia e mate fa fo ma o masui le ne fiafi ai ole tato mta upo le fa penta tu tala no ia yo le mo mele tu sia Roma don sa pus fulu e luana fa upo filia le fa penta na i mo le tato tu si fa tau ia le Roma don sa pus fulu ia fa upo iva anga ia tu fa pus fulu Roma don sa pus fulu fa upo iva ia e watu fa pus fulu ia o na fa upo na ia le au fa tawina o fionga pa ia tanto ali a fai tau tino i lo nguntu i le li o Yesu matali tonu i lo loto o to fatu ina mai o ia ile tua na ye woti e faola ina i oe a wa o le loto e tali tonu wai e o mai ai le ame o tonu a o le nguntu e tau tino ai e o mai ai le ola amen o lo fama faina le fai upu le se fulu i se tatala noanga fo le fiafi fai upu se fulu lo fa pe mai o wa o le loto e tali tonu wai e o mai ai le ami o tonu a o le ngutu e tau tino ai e o mai ai le ola amen o le
O lo tatou whanga solo pepe na jaile le theme fo yo nei tau sanga ale nei fo iwa inga ia po le soa tau mo ke riso mai Wellington o lo tau veina ia whaia pea lo finangalo le atua. Le ane mena finangalo ai le atua mo i tatou ia whaia pea lo finangalo. Ai o se autu o mawhai ono wha autu ina ai le sa vali fo i le nei a fiafi. E whapea o le tafa tolu o le taliaina o Iesu Keriso e vea mali i mawhaola. O le tafa tolu o le taliaina o Iesu Keriso e vea mali i mawhaola. Nanga ana e a whapea te tangatanga i le whai upule na e sifuru o le Roma sifuru pe o le whiwhiria. O lo vai mai vaenga i e tonu. A wā o le loto e tali tonu wai. E o mai ai le ami o tonu, o le vaenga mō mua le nā, o le loto e tali tonu wai. E o mai ai le ami o tonu. Lona lua, a o le ngutu e tautino ai. O le vaenga lona lua le nā, e tāua te le fo i le tautino. Ma le vaenga lona tolu, e o mai ai le ola. O vaenga la nā e tolu, o lea ua faa ingoa ina ai le tatou au tū le nei afiafi, o le tafa tolu, o le taliaina o Iesu Keriso e a vea mali i mawhaola. E tapuni lana mata upa iwa o lo wha mamalama mai paulo i nei whai upu muli o le efa, o le mata upu le awala o le whaata mala o Israelu i le taunu umai o Iesu Keriso. O lo toi au mai e paulo le valo anga al profeta o Isaia, e valu alo na whaupu su whama suma lima, e whai fo i malu. Ai whai ma e tau sua iai, ma papa e tau teva ai, a inga umai lua o Israelu, e whai mai lei ma matasele, ye ono nofo i Jerusalema. E toa tele fo i o i latou e tau teva, ma latou pa e ngau i latou, mamai le ia e pu ea fo i lato. Hallelujah. Lesi o tatou soso atu te isia i tua. I le mafu anga ua o mai ai le tala le lei. Ua whaatala le lei nai ta ua male avano ua ta maua. O le mafu anga leo lo ta ua mai ai le Ioane se fulu fai upasuma tasi. Fai mai ua maliu mai o ia i lona lava nuu. Ai le Italia e ona lava tangata. O le mea o tupu ya Israelu, e fōringa mai o lea ua maliu mai Yesu, ai o lo ave pēla lātou wha mua i tū la whono mose. Whai mai ua lātou sa ili la lātou lava mi o tonu. Whai mai ua le sa ilia i le whātua tua, ai peisa i o ngā luenga o le tū la whono. I le mta upo se fulu, i whai upo e lima, a wā ua tū sia e mose le ami o tonu e maua i le tū la whono. O le tangata na te whaia ia mea, e ola i lava ia. Ai mata upu i le whai upu e wha, mata upu lava lea. A wā o le unga o le tūla whono, o ke riso lea. Nai male malama le nā le taita inga le tūla whono. O le tūla whono, wana o se taita i tama a ngā i atua i a ke riso. O lea ua taunu umai ke riso. A o lo o ave pēn wha mua Israelu i tūla whono. Langa nai whai mai ia le isi tala la tau ave pe Israelu te tala mose foi mai. A tausi tu la fono e te ola. O le o mai la le tala le lei mal fa tanga inu ese. Le o lo o afia ai matato. Fai mai tatou te le to e tau o sa ili. Pe fai fo ia sa tatou ngā luenga. Pau lava le tatou me fai o le talia. Na e fai mai ai fai upo e ono mal fai upo e fitu. O le mata upu le se fulu. Tātou te le toi tau e oa e le langi e a ami ke riso. Pe tātou te oa e le mele loto e a ami ke riso ina ia maliwa e. Na ie woti. A tono le awala le na tā ua i mose i le teuta no me tolu se furu fai upo sfumariva. Wa outu ina atu i outou luma o le ola ma le oti. O le manuia ma le malaia. O le nei, ia e fili le ola. Ina ia ola i oe a toa ma lau whanau. O tātou la o tangata onu ese, o lea ua ofo fua mai. Manda ia vai ngale. O tātou o tangata onu ese, o lea ua ofo fua ina mai mo tātou le tala le.
Roma se fulu fai upo e valu. Fai mai ua lata ia te oe le upu. Oi lo ngutu ma lo loto o le upu leo le whatuatua. O leo ia te tātou tala le. Lona winga e fōringa mai, o leo matua i sao whai le lei al tala le no ese. E leo toi tau mamoli mai e leo toi tau iai se whainga e tau o lea ua ia te tātou, ua iau tau ao mau tātou lima, mau mātou lima. Mai ia te tātou, le upu o le whatuatua whai mai, ua lata ia te oe le upu. O i lo ngutu ma lo loto, o le upu leo le whatuatua. Pau le tātou me whai, o le talia. O le tano mai la Paulo le mata upu lea o le Roma i se fulu. O lea ua matua i sao whai le lei le tala le lei inu ese. Pau lava le tātou me whai, o le talia. O lo ua whatau nu ue fo i se tasi o upu o le osi ngā whea ngainga. A le tua ma aper amu. Whai mai o so lau whanau. E manu iai nu u malava lo lang. Praise the Lord. O lona winga. Ia o se ava noa wha auro. Ma o se ava noa ananga ta. Mata a tātou tue mana tuane ia i tātou lava. Ia o ai tātou ua manatu mai e le tu. Whai mai tātou te le toi tau o sa ili. Tātou te le tau o su e po wheo iai i whaotanga. O leo ia te tātou. Nau ta inga o le tua. O le talia o Yesu Kiriso e vea mani i whao. O le aso se fia o el tina o ia po sia usoa tau fu i ne fiafi. Awa pe te maua se awa noa maua fua. Ia le fua se e dunga no fua nge fiafi. O se awa noa maua fua. O le aso la ngona o ani me te tau ona e baba ai e le fatino ina man whaunga ina le awa noa. Ia le li, mana ia fisili, mana ia tata sa mata upo vai o le vaenga mo mua vai unga e whai mai le upo le tunu. Tātou ai ia le manuau. Yeah, ngana. Praise the Lord. Amen. Whapea wa e maua se ava noa wha auro. E te tau ona e a puti le leile ava noa. E te tau ona e talia ina malo loto ato atoa le ava noa watu ina mai. E le te tau fo ona e whaatamala i le ava noa. Ia pei fo ila ona e le nei ava noa. Maua lunga o maua o sau whae e lumo nei lau lau. Ile nei a fiafi ea. E momoli atu ai fo ila la uanga nga whaafitai tela i le sunga tatou taitai. Ia o lale ona o le ava noa o mawhai ona au mai. Ua mawhai ona ta whaasoa ile ta vaase e lua. O mawhai ona ta whaasoa ile nei a fiafi le upo le ali. Amen. Ta o mai fo ila ile ta mata upo pe ona tala noa ina. Whaafitai le ali. Ona o le ava noa. O le avanoa o whaatala le lei nai i tātou o tangata no ese e ala i le maliu o Yesu Kiriso. O le vaenga la po le me taon tātou whaia e tātou whaalau tele. Tātou whaalau tele le malo e ala lea i le tātou ngā luenga whaatalai. Amen. Awa mayonga o le tātou assignment le na mai le atua. Whai mai tātou te o atu e whai no o malava maso. Papa tiso atu le swafa o le tama, le alo ma le anganga pa ia. E peila wa fo na faolaina i tātou. E whaapena fo ila na taun, e tataono tātou atu, e faolaina nisi anganga. Mamano maloina nisi anganga mo le li. Awa o te mauti noa vai unga, o le me fo ila le wala iona ta, o na tātou mau peto no whaatanga, i ele tangata na pasi mai a tā ua le whiau, e ele tangata na amai a tā ua, le suafa leo Yesu Keriso le li o leola, lea ua mafu ai, o no tā talatala noa whaapea i le fionga pa ia le li, ia o sao tā le atu lea, la yonga i tu sai ma lau whaafisili, praise the Lord. Na ngā tātou wapa ai le tau mori mainga e Paulo, o le whaamanu na maina o le taunu mai o le tala le ia te tātou no es. Le Roma iba fa pelusu lima fa mai o te taua le anu o lo unu sa le so unu o te taua fo o ia wa lo faina sa le a lo faina o maua o ila to sa le sa ili mai ya te ma vai oi amen pea ona fa mai mau ia na o tu ina tu le matanga ta tu te yo e kau kere ko ka o langi ko au mai Yesu Keriso pe tātou te o le lo e toi pala au ia Yesu Keriso e le lo e mbaliu mai le ai o lewa ia te tātou wa fili e fua e tātou wa maua fua e tātou le avanoa
Ia pei fo la ona mali e lau whamatalanga. O le o mai o le tala le ia te tātou, ma wha tala le ina i tātou. O le nau ta inga, ina ia tātou wō e tue tala i atu le whina ngalo le atua. I nisi fo ia whai o le o tātou maua fua. E te tau fo i on tātou wō ftoe o e ofo fua ina atu le tala le le. Tātou toe matamata i le tūlanga fo i o le tātou matau. E pei e fōringa mai ia le nei fo i whaafisili. E pei e fōringa mai o se amatanga o leo langa whatala. Pei e fōringa mai o se amatanga o leo langa whatala. Pei matamata iai i le whai upu le spulu. Le Roma spulu, whai upu spulu. O leo muinga e tau te o e tau watu i tangata e whaafewhea ona e talia Yesu Keriso. E avea mali i mawhaola. Nā lai au mai ei vaenga i e pe na au mai fo i le nea fiafi. O le memo mua, o le talitonu le loto. Talitonu le loto, e o mai ei le amiotonu. O le ale amiotonu le atua. O le ale mea te tau o mai a te tato, o le whatua tua i lona alo. Talia o ia ma whatua tua i lona suafa. O vaenga lana e te tau on tato wo i tala i atu. Le memo mua i a talitonu le loto le tangata. Whaau fale i aile ame o tonu o le atua. E leo se mea whaingo fie fo i la ia le tato wo se i tau ma whai e mili le loto le tangata. Pila ona o whai atu. Pia fōringa mai o se ngā ruenga whatalai. Leo lo tau mai e whai upu lea. Ia te ranga fo i joe fo le tinale aina. Wa to telefoni tangata wa i tala i e. Wa i fo i tala i ngā le kālesia wa tato mo fo iai ma tato wa nai ma Famata e lo langona ia fo inisi wa talia Yesu Keriso e ve mali in fa lo fa fonga mai. Ai lo fa fa ngata ya te la to ona o e tala ia tu. Pe fa fe ona fai. O hani me mana o mia il tangata o le a sa ni e le tala. Famata fa le so so ni le tulanga mata watu ai tala le tamta puli ne fe. Amen. Ya haleluya. Ole vaenga mo mola va yonga a fai e te tapena se tala inga ole vaenga mo te tau ona fai ala ya ole la walo te tala la tapena tala se tala inga e mo e te tau ona o sa ili leli e te tau ona leanga e te tau ona e sa ili leli i le mana e te mana o mia le mana o le nganga pa i o leli e te alu ma o e fai ai ngā luenga Wailo se ngā luenga i whaingo fia. O le mea lai te, o le vaenga lai te whaia, e te tatalo, tatalo i le li, whesoa soni mailo nā nganga pa ia, i ate au po o aila wale tangata la le tala. O le si vaenga lo na lua, o le sa ili le anapongi. O lau anapongi, o le tuuina atu leo lo tangata ato ato le li. Tama o te le mawhaia se mea. Wana o se au nei vai o se au nei o tele mala mai na upu ai o te mana o mia o fola lima tu tama e ala le sa ilinga le ana pon o le mafai se mea ai o te fa mo le mana o lo wanga pa ia e te au mai ia te au le poto mala malama e te fa iloa mai ia te au lo finangalo o te tala i ai le finangalo la wa fio po la fa o la tanga so tangata le ngata ile e te whaitau le fionga pa ia le ali. Praise the Lord. O lo whaitau ma e te ao mai ma e whaitau ma o mau al whaotanga. Wa e tatau ona o net le halo le mau. Le la e halo e whaafsanga e malitangata. Wa e leo se me whaingo fia lo walu e te tu i whaito o whale ainga ma e tau ma whai e moli mau whaotanga. O le sa e linga le te whaia. O I e te langona i le mawhanawhana o le nganga pa ia, o le te lua o whaatasi ma le nganga o le li. Praise the Lord, hallelujah. A wailo se mea i whaingo fie, o le au ngale na, o le au whailana i ngata whaapea na o ia, whaapea lo le la sauni alu stala inga le kalesiana whaapea na o ina o le taimi a le te sa ili ai mai, le ai. E te tau o na whaau au ina pea lau sa ilinga.
a sa ili pea ya la tatalo mal ana pong e te mana o mia le mana o le ngang pa ia e te me wai te le lo le te me te oso te lunga le pasi pe te alo te whaatau le shopping center po fea lava se mea te tono lo falfenga luenga ai ai le tangata la e te fia mana o te tala noa i le whaatanga o ina e mausali ai lo whaatuatua ma lo te le tonu e au mai le li ia te oe le upu e te tautala i le tangata a e praise the Lord awa o le tele yo whaafitau li vai unga wai pe ona e ta wama saunoa e moni tele yo tala inga le kalesia wo talu ai fo ia e ta tau ona matua mautu le leima ta pena le leilo tangata a ea o te alu o o se ave fe awa le li a ea e awa e fo pe ona o ta wo whaafitau li wa e le tai me te latu ai tu ya tu fai to yo isi ainga e tatala mai fai to to e velo mai na tatala te tapuni ia ma e fa te fa longo te foi e fe ni tanga te tatala mai fai to mai ni si upuele manuia ia pa wale mea o le talia ma le loto fa maula lo fa manuia le to ya te oe fa manuia le to ya te oe ona you know fo le awe ia maua apelo fa tu ma lo tali tanunga o lo o sila fia le li ila unga luenga lai fai e tu sai ma lo walo e ta lai lo na fina ngalo ma lana fa ola tanga ia o se o se tali atu le ili tu sai ma le fa ma tu fo ile haftai ya te tina mo le tali ma tu fo ile e se le mana ia le tu ina mainga Yesu o tala le tatu te o tala uma lina ma vai le Yesu ele foi lá se meta tu pole na foi meta lá Yesu foi mai a foi tu atu ai talia auto ono tu fa manuia le ia ai a foi tu atu e na auto ia foi mai ono tu le ia yo le auto vai la gol menga foi mai e fai mo moli ma de mena ia o le sa ta la ia tu tangata ia te oi ia pe ona i vaenga na e tau a matai talai no le tato mata upulanga e pe e fordinga mai a mata le le tono na ta upu o se fai upu o lo au mai ile nganga fatala ia te tau ona tato o pe fa fe ona tato manu malo ina anganga moleli fa mai le vaenga mo mu o taf tolu le o lo tato o vai ia tato mata upu fa mai awa o le loto e tali tonu wai e o mai ai le ami o tonu. Ole ngaluenga mo mua lava lea te tau ona matua i tā pena le iai le ole a momoliina le sabati. Pe fea ona whaia se awala e ngau mai ai le loto le tangata. Ina ia talia ai Yesu Kiriso e vea mali i mawhaola. Pe fea ona ngau i mai le loto le tangata. E iei fo le taimi e le whaia le sua mali o tato upu. E le whaia i se matango fio tato ngangana. Ai whai le mana le tato te oma tato. E ngā luea e tuua iei upo le fionga pa ia le atua. Tato te atu e mili e le loto le tangata le langa o le loto lea. O le loto lea lea o lo tato o lo tau ma whai whaofi mo mua iei le upo. A whai e ngau le loto. Ona whai ngō fie lea o na matala mai. Whai ngō fie lea o na whapea mai. Yoe talia Yesu e vea mani whao. O tina, o le ase whai ngai ma whai ei ona e tau ma whai e mili le loto. Langa le loto, ngā ke whai o manga whai unga. Pe yoe pe le ai. Ia, o le asa u. Whamtalanga o le tula. Mana ia le vaenga le uta o mai ai. O le vaenga mua e te tauna e whai loa tangata. Whapela le wa o lo atu loa e te tala mai fai to ia su mai ton o fal mai te lo o se nganga fia ia ta ita mai fa nga itia o fa aftai le o maua le no o why once I open my ele fai to ma fa pe me te lo atu ton na e mau na e fa atu mau ti no alo loto o le atatala le loto le tangata le wa le o mafai un fa fa le atu ta ita ton lo na mota polo na lawa o ban e sa fa iloa e fai ia o le e alofa Yesu ya te oi e te fa iloa tangata le alofa le alofa le o Yesu le ana o le atua na le ana au mai elo na alo e pele to tasi lo lai
le pe ona ta ua le tusia a Ioane lona mata o petolu sfun ma leono ma sfun ma fetu fai mai a wa o fa pe lava ona alofa mai o le atua le lalolangi wa ia au mai ai lona tali e to tasi ina ia le fano se tasi e fa atua ia te ia maua e ia le ola e fa vau a wale au ina mai le atua lona alo le lalolangi ina ia fa sala le lalolangi a ia fa ola ina le lalolangi ia te ia a fa uta le lofo le atua a le au mainga le atua o lona alo ona o lona finangalo o wana i fano i tatou sa moa o le finangalo le atua ia o tatou awa ia o tatou fa atua ia te ia awana i fano i tatou pe o i le na au mai e te momolia i le tangata le mau ia ma le ngata fo i le fai mai o faauta o lo tu Yesu i le pui o le faita o matu itu yatu ai se tasi fa longo mai lona leo matatala mai le pui o te ulu fale atu ya te ia matatali sua mai ia o ia fo i maunata u le tu se fa alinga tolu fa i upe luas fulu panga faauta sa mo le te leo le lo fole li ia o ai ta o ita ua manatu mai ai le ma fai mai o tatala tu mai le pui o le fai toa ai se tasi fa alongo mai matatala lona loto e afio mai ia Yesu Keriso le ali oleola fai mai o taimia na e te lua tali sua fa atasei mai i le ola e fa vavau le ngata fo ilea alo ta ua le Ioane sfuma le fafa i pueono fai mai ua fetala yatu Yesu ia te ia o wa unei o le ala ma le upomoni ma le ola e le lua tu lava se tasi le tama pe ale ui mai ia te ia hallelujah praise the Lord Samoa o Yesu wana o ia lava o le ala i le ola e fa vavau hallelujah praise the Lord o le fo i wa fetala mai ai e pe fo ona ta ua le tu se Ioane lona mata o pesfulu fa i poiva fai mai o a unei o le faita toa a fai e ui mai se tasi ia te au e faolaina o ia e aluatu maulu fafo e maua fo ia le mea e ai praise the Lord Samoa o le faita toa o Yesu o ia o le faita toa hallelujah praise the Lord e le faita toa o lo maota po o lo fale ia po o lo lawa le ai o le faita toa o lo loto le ai feta lai ma iai le atua e mana o Yesu e fia unu fale atu ta tono o lo faita toa po o lo fale nganga praise the Lord e mana o ia ina ia a fio atu ta tono o lo loto ina ia e nofo mawe o ia te toni ia te oe te lua tali sua ma ia i le ola e whaavavau praise the Lord hallelujah fai mai e whaamanuia o ia te oe e te alu atu mai ulu fafo e te maua fo i le me e ai hallelujah praise the Lord le ngata le fai mai a fai fo ila le wa umona e tautino o oyo le tangata ngasala pe a fai o le wa umana fai atu le tala inga ma uanga wai mai lo loto wa e mana o le atalia le li o le ola a fa pe o nae sa e vatu le upu a nae te masa so fa pe o awa tangata ngasala fai mai la fionga pa ia le li le Roma lo na mata o petolu fai upe luas fun man tolu ma luas fun fa a wa ngasala tangata umalava ma ua leo o ile vi inga mai le atua amen sa moa na fina ngalo le atua ta te o ilo na mamalu le vi inga le fai mai olo na mamalu peita iane wa ngasala le tangata wa mafu ai o na leo o ta te o le mamalu le atua praise the Lord hallelujah ia ai fai mai ai peita ai wa ta wa mi tonu wina i tatou i lona lofa tunoa ia Yesu Keriso amen praise the Lord hallelujah e vi ia le ali e wansala o mai ona etalia Yesu Keriso e avea mali i mafaaola i lo wanganga hallelujah le fai mai lo le fai mai lo le lua ko ni tolo na mata o lima fai pesu mai fitu o le nei a fai o ya Keriso se tasi o le tangata fowia ua mavae mea tuai faauta ua faa fowina mea uma hallelujah ua fou lau tautala ua fou lau amio ua fou mea uma e te faia hallelujah ele ngata la ina ua avea oe matangata ua faa fowina ui ai fai mai foi na te avatu ya te oele manuia
ina ia avea oe matalii ma fafine o le atua. Amen. Hallelujah. Na lo ta o le tusia a Ioane lo na ta mo fai pesuma lo fai mai a o lato ma na talia o ia ma fa atua tua lo na suafa na ia avatu iai o le manuia e avea ai o ia ma fa na o le atua o oi tato wa manatu mai ai le atua wa ta uai oe o le fafine ma le atali o le atua wa ta uai fo e mato o fa na o le atua. Praise the Lord. Ia vai unga pe o sa fa so atu le na ile I mau e tatau ona mole fa ona tanga mole tala ino fa tanga. Hallelujah. Tai mantua pe yo o le momoli na le na o sa vali na ia tau mafai e nga hau mai le loto tangata. Langa o le mele le sa fali tonu wa Israelu fai mai na fio mai Yesu ilo na nuu wa la tuti te e ya te ia. O te ena o ia ona lava tangata. O mela na le o tau mawhai e lo tātou, ina ia sa ili nisi la tau te talia ina Yesu Keriso. E vea mali I mawhaona. Le la o lo tātou ia i le vaenga mua o le o langa whātālai, po le vaenga mua fo I o tūlanga o le tātou mta upu le nea fiafi. Na e whai mai ai, a o le loto e tali tonu ai, o le mea mua o le tali tonu o le loto, o le alme tali tonu iai. Ma liu Keriso, o Yesu Keriso le alo le atua. O ia na maliu ma toi tu manu malo, mo le wha mangalo ino le tangatangsa. O na o le ia te tātou le vaenga lona lua, tātou te whatua tua I lona swafa. O tātou talia ai le o ia. A whaila e wa le o tātou wawa iatu, wa mata o na ngau le loto le tangata. I ma whaifoi ona e loa I le malingi o le mata o le tangata, o ofi le savali. Pea ona o fai atu e le fai le sua malia o whamatalanga. E fai le alu o le upu ma le mana. O le mana le lena tu ina mai e Yesu Keriso ia te tātou. Fai mai o. Fai no o malawa maso o te tu ina atu ia te o tau le mana ma le kule. O wala ne ngalo ia te tātou. O le olo ia te tātou. O e olo o fai matangata tālai. O ia te tātou le mana ma le kule. Tātou te fai ai le ngā ruenga Yesu Keriso o le tālai. Faila o le ua on tatala noa le tangata. On tatou sava le vali atu ilo le vaenga lona lua. On tatou o le tawhatonu lea o le vaenga lona lua. Afe mai. Tau tino le ngutu. A o le ngutu e tau tino ai. E le ngata ina tali tonu le lotu. A e ao a ona faise tau tinonga. E ao a ona memu le ngutu ma faile tatalo le whaarota. Ona e whapea tu lea le tangata. Fape atu. A fai wa e talitonu na maliu Yesu Keriso mo oe. A fai wa e talitonu o ia o Yesu Keriso na wha maa ngalo ia wansala. E iai le tatalo. O le tatalo lea o le whaarutanga. O lau lea tau tinonga I le atua. E te tau tino atuai o le lua osi ngā whea. Ngainga lea ma le atua. Ua tu ina atuai lo tangata ato atoa I le atua. E talia ai Yesu Keriso. E a vea mali I mawhaola. O le vaenga lo na lua le nao le tātou mata upu. A o le ngutu e tau tino ai. A e wawa ai le le tūlanga I le mele e tau le tau tino. E te lele malo si anga o le tau tinonga. E iai fo inisi ua whaola ina. Ona o se tau tinonga mai nisi tangata. Ma mea na tutupu ai I a te ila tau I o la tau olanga. Tātou wawa ai lea I le tau tinonga le tina I ara ava. Ina ua taunu watu le au si pai fo ina watu si yaki le no. Fai mai ra ava. O lo ta ua ile Yosua e lua iwa ma disfumatasi. Yosua e lua fai upe iwa nga disfumatasi. Ua mātou wha alongo na wha amate ina Yehova le sua sami o le sami ulaula. Na mātou wha alongo o tau wha umatia ina tupu e to lua o sa amori. Sain le lai tu o le vai o se kono ma oko. Fai mai leo le tau tinonga ra ava. Wa mato fa longo ia mea ona liusua vai ai leo mato roto le malosi o tau tinonga ole matua I malosi o le tau tinonga mela no fa yetu ai e le mana ye le pao le tau tinonga manatu fo I tau tinonga fa fine pun toto lena sa ili le se lona malo longa ya Yesu pauasi ana tau tinonga na fai na olai a fai o te pa I atu. Tau o lona ofu.
o te o lai. Pai matango fie. Mahalosi. E iei le pao ai tutono tau tinonga. O le mele le na le misi le vaenga le tono le o langa whatala. E ta tau ona iei le tau tinonga. Manatu foi la oi le tau tinonga le awali ia to tonu sataraka me sako ma picheniko. Fa mai la tau tinonga e mawhai lava e lo matou watua, matou te au ona iai, ona lawe a i mai ia te i matou, ai le o ngā umu e mua i lafi. Praise the Lord. Hallelujah. E fwori tau tinonga tani elu le lua o le ona. Fa mau awina mai e lo watua o lana angelu, ua puni tia hai ngutu o le ona, ua lea fia iau. Mai le matango fio tau tinonga. E iai le mana i le tau tinonga. O le mele e laina. Awana i misi le tuku li tangata. E faisan tau tinonga i lumo le atu. Langa o le lao singa whea ngenga lea. E ta tala toilo na loto i le atua. E ta lia ai Yesu ke riso e vea mali ima whaola. E iai le malu sianga. E iai le mana i so se tau tinonga. E sau mai le loto. Hallelujah. Ya, ole asau se vai ngoro e fe fa so e tu la mo tau tinonga. Malu si tau tinonga. Amen. Ia o te fia fa so la ile le tau tinonga le po le fia ngai le o si le va o ngali. Ia ngana. Ia te mi le fa pa ia nai ia le tane ma le fine e avea mo ngali. Ole taimia e fai ai le lua singa whenga lea whatetai le la tala no pela ia ta ua whatetai no ta ua o vaiounga ia matusi ole taimia sa fai ai le ta tau tinonga i lumo le atua sa whapa ia ina i ta ua le whaifi au o upula fo ia le ta te tau tatala ai o le mai po le malolo o te alofa vaiounga ia tusi ia masau mai lau i oe ia po te alofa fo ia te oe e whapena fo so o le la ua osi le tawhia ngai luma o fofonga o le atua o ia na o le whaife au o le suiva ai o le atua na whapa ia ina i ta ua o le la ua iei tangata wala au lia o le sa moli mau o le ai whai le tātau tinonga sa whai o le malosi la ele ngata la ile whaafofong ile whaife au le whaalongolongo po le whaafonga le whaife au le whaapea fo ile lau telo le wala o lia ai sili al whaafonga anga le ali o ia lea o le malosi la o ta upu e tau tino so o le na tusa e ola ia te au e rola le tau tinonga na wai ana whaapele ele iai o tā loto atoa le tau tinonga whaapene iwa levanga na le aise tā ua whaapene iwa e alu oe o walua ai whaafetai le lofo le ali le maa losi o le tau tinonga le tā uan whai leo whaatuma wina ia tā mawhitanga e se le maa nei o le maa losi o le pao o le tau tinonga e leifo se konkarate ia e leifo se konkarate whaapea e alo wa pe ono ni masina ia le tuatulo e te ia e tau toa ioti o le tau tinonga le tā whai e lumo le ali o le tau tinonga e tatala le tā whai ngai ioti e le whaapea e te fia tua tulo e la e anu e fia alu ia e anu lole e lo fina ngalo na le ali ina le ni whaapa ia ta ua ia pe o se o le se whaasoa atu le na ile whaafsi praise the Lord e au i tangata le ua talia yes lela wa umana whai e tala inga e awa ona whailan tau tinonga. Nga wahenga i e toru e tāua tele. Nga mai le wahenga mua o le loto e tali tonu ai, mua tali tonu le loto. A o le ngutu e tau tino ai. Ia le lawa e wha longo mai ne fiafi. Wani upo le tau tinonga. Le la e whai atu ne tangata. Tangata le la atalia Yesu Keriso. A whai ua e mana o e talia Yesu Keriso e vea mali in whaola. O le ale a whai ta talo le whaota. Lo inga o lau tala le la whai ai, ia e whatai tai mai upu nei o le talo, o le talo le nei, o lau lea tau tinonga. O lau lea tau tinonga i lumo le atu. O le tina le ainga.
Winga o lea le atu ina atu lola ili tangata. Na te talia Yesu Keriso. E vea mali i mawhaola. Ia mawhai lo leo te talo le whaola tanga. Ia olo na winga o upo le whaola tanga, o upo te talo, whai mai le atu ina atu. Wa o tali tonu na maliu Yesu Keriso moa. Wa o tali tonu o hau le tangata anga sala. O le aso nei, o te ofo ina atu ai lo nei ola. E talia ai oe Yesu Keriso e whai mali i mawhaola i lo ola. O lau tau tinonga le na. Ta te no nofo fatasi, tu mau fatasi, se ia o lava i le unga i le taimete, vala au mai ia te. O upu nao le tau tinonga. E whai lau tau tinonga, ai lai ua wha mau e le langi lau tau tinonga. I lito e ngalo ai i le atua me ua umona e talia Yesu Keriso e ve mali i mawhaola. Le taimete talia ina Yesu Keriso e ve mali i mawhaola. Ua o lo tātou i le vaenga muli la leo tawhatonu leo na tātou o iai. Whai mai, talia Yesu Keriso tau tino le ngutu, e o mai ai leo la. Nei mata lea i le, o le o tātou o mai le vaenga muli le tawhatonu. Whai mai, e o mai ai leo la. Tau tino le ngutu, e o mai ai leo la. Nona winga e fōringa mai, a fai ele se tau tinonga. Lo winga fōringa mai ele se, ele o leola. Langa o leola, o le tau tinonga, o le wha mausali ina lea, ma le wha ato ina, o lau filifilinga, ua e talia hai Yesu Keriso e vea mali i mwhaola i lo soifua. Lea la o tala noa mai loa le vaenga muli. Wha mai e o mai ai leola. Tasia leola leo lo o wha autu uma ai mea uma. O leo lai whaawha. O le tatawa o nanga o whea tiute ma whaiva o lo e punou ma e ngalue ai, o umona e talia Yesu Keriso o tu inatu ia te oe le ngaluenga e talu e whai, tasia le mea le iona e nau e titi ngā ina po ani whawhita auli, o ani mawhatianga. Tasia no nau tu, o te whialu leo lai whaawha. A le ua pine oe, ua pine lo walu leo lai whaawha. Ina ua whai lau tau tinonga ua e talia ai Yesu Keriso e a vea mali i mawhaola. Hallelujah. Nona winga o le ola e whaavavau, o le seni lea ma le autu o le whaola tanga na saunia i le atua e ala i le maliwo Yesu Keriso. O le ala lea o le nau ta inga o le atua i le tangata ina ia talia lo nalo o Yesu Keriso ma whaatua tua i lona suafa ina ia saufa ngā ai i tātou i le ola e whaapapau. Ua sauni aina i le atua mo e whaatua i ateia. Hallelujah. I le mo Ioane mta au koe 5, whai upo sifuma le lua. O le o ia te ia le alo. Wa ila le u confirm ma i whaupunga nei. O le o ia te ia le alo, o ia te ia le ola. O le o ia te ia le alo, o le atua, le o ia te ia le ola. Hallelujah. O ile o whamaonia mai ai, ia tūlanga e pe o na talatala noa i le nea whiawhi, ile tāua o le iai o Yesu Keriso i te tonu ia te tāua. Tā te talia Yesu Keriso e a vea mali i mawhahola i loso i fua, mai se fo i so wala. Langa e fōringa mai a whai tā te le talia Yesu Keriso, e leo iai fōila ia te tāua leola. Langa le whai mai ai le Ioane le mua Ioane 5:10. O le o ia te ia le alo, o ia te ia leola. Ai a whai e leo ia te tātou le alo, o lona winga, e le o ia te tāua fōila leola. Tāua te le la le talia o le alo, o Yesu Keriso. Ioane 4:5 upe ono. O au nei le ala ma le upumoni ma le ola. E le rua tu lava se tasi le tama. Pe a le ui mai ia te ia. Ma nino le leile wha upunga le a Yesu. O lona winga. O ai e fialu le ola e wha avau. E le mawhai au na e ui se si awala. Le ai a se si ngoa e te ui ai le tama. Tasi ale awala na o Yesu Keriso o ia o le ala o le upumoni
o ia o le ola. Hallelujah. Pe mai ele alu watu se tasi tama. Pe a lui, pe a le ui atu ia te ia. Amen. Yoane tolu fai upos fuma le ono. Fai mai awa wa whape lava o na lofa mai o le tua i le lang. Wa ia au mai yailo na tali i to tasi. Ina ia le fano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavau. Le vaenga lea e fia whaamamafa i le vaenga le whai upu lea pe atutu. Mai tulanga le tato mata upu. Whaatua tua i le tali i to tasi. Ina ia le fano se tasi e whaatua tua ia te ia. O le talia leo Yesu Keriso, wa e whaatua tua lea ia Yesu Keriso, o ia o le alo o le tua. O le atoanga ma le mafuanga o le naunauta inga o le tua, na awina ma yeilo na alo e totasi, ina ia awane i whano ta ua o e whaatua tua ia te ia. A ia maua i ta ua, le ola e whaavava. Hallelujah. No ai ngai le nei fiafia me se foi, pa ia o Samoa o lo whaafonga mai. Ta mam tina uso mo to fa fine o ai lava se tasi o fa fonga mai le nesa vali o le nau ta inga o le tato tali sapaya ia sia ia le fa manianga o mai ate tato e ala i le o mai o le tala lele o le ala tato me fai tala lele pau wala tato me fai o le talia fa mai wala lata ia te o le upu o le fato tua pau ala tatou me fai o le talia. Talia Yesu Keriso e vea mali i mawhaola. Po le ala ni whawhita uli o ani whaingata o ani vaenga tatou te whitaia i lunga o le neifunga ele. Ai o uma na e talia Yesu Keriso ma e tu mau wai se o i le ngātaanga. Wa saunia e le atua le pale mo e. Wa saunia e ia le pale mo oe ma e tusa mo le taola au ona i le. Ai o le halu fo i le tua e le whaingofie e iai fita ma whawhita uli. Ai a whai moni Yesu Keriso i tonu o taolanga ma talia i le talia ina le o ia i o tau loto. E peia o le mea fua whaingata. E sua malia e popoanga. Hallelujah. Sa vali le ale tua mo tatou le ne fiafi. O le tawhatolu le o vaenga e te tau na vava ai e ta ua. O le tangata tala i e hao ona momoli atu i le o lo tala i e le sa vali. E hao ha ona mua talitonu le loto. E o mai ai le amirtonu. Tau tino le mutu. E o mai ai le ola. Hallelujah. Tulanga na o le tatou fe au man sa vali le ne fiafi. O tatou uma o e watalia Yesu Keriso e ve mali i mawhaola. O lo iai la tatou ngaruenga tau ake. Po fea e te anga iai, ai ia e manatua le lei, ma tatou manatua, ma o manatua le lei. O au o le whanau o le atua. O la unga luenga fai, e iai o matafa yoi tonu o le ainga o le atua. O la umatafa yoi o le tala i le o le tala le lei. Tala i le fina ngalo le tua. Tala i Yesu Keriso e ve mali whaola. Ina ia tele nisi ngana. E manu malo ina. Mo Yesu malon fina ngalo. Ia le neia fiafi o tele ilopo le ala whaalongolongo. E ia on whai atu o le loto o le tangata o ina e whai ma iaila na whai unga. A whai wa e whaalongolongo mai le neia fiafi. A wa e langona e tele i whaia se tau tinonga. E moni wa e loa Yesu Keriso. Ai le whaia sau tau tinonga, e whaia i le luosi ngā whea ngainga ma le tua, e ala i le talia o Yesu Keriso e vea mani i mawhaola. Whamanta e le o loa fia filme. O le upo aia le tua, o le upo e tu sao. O le upo e momoli ina ia whamawhai o na talia, iai se nganga e manu malo. Whamanta e le o loa fia filme. A whaia le i whaia sau tau tinonga e talia ai Yesu Keriso e vea mali i mawhaola. E iei te talo le whaola tanga. E ia ona wha malama lama atu le neia fiafi. E iei le te talo le whaola tanga. O le te talo le whaola tanga. O lau lea tau tinonga i lea tua.
e tatala atu ai lo tangata maofo ina atu ai lo tangata e avea Yesu Keriso e fai mali ima mau fa'aola a fai foi oe wa e sa e il fa'aola tanga wa uma na e talia Yesu Keriso ai pangale wa yai fa'afita auli wa fa'ase tuangalu ai lo sa a o lo tajai pe le folau hallelujah le yo mana o mialu to fo i mai falta e tatala pe le avanoa e to sawo i falta ngale angol fina ngalo le tua ya awan i fano se tasi e fato tua ya te ma fai fo yo na e to e sawo to fai le to tino ngale to e osi le lo fe ngai ngama le tua ma fa fo wo le lo ma ftanga le tua leila fiafi ma te fiafia e fai te talo le whaotanga. Lau lea tau tinonga i lea tua, ia pia fai o nā ua haia haina lo fina ngalo e ala i lau whafonga mai nea fiafi. Ma te fiafia e fai le te talo le whaotanga. Ia a fai wa e manao iai, ia ona e sosoa e lea o le iama. O lea lea fai atu le talo le whaotanga, o lau lea tau tinonga i lumo lea tua. Lea tu inatu le tina, na te saunia le talo le whaotanga mo tātou le nefia. Whateta i mai upo la o whai o le talo. I le nea fiafi, praise the Lord, whafta Yesu. Whafta Yesu. O ilo nei. O ilo nei. O lava o le tangata sala. O lava o le tangata sala. Ma o mautino fo'i. O mautino fo'i. O na o e lava Yesu. Na o e lava Yesu. E te mawhai. Ona whaamangalo ia wanga sala umalava. Whaamangalo ia wanga sala umalava. Ma o le taimile nei. Taimile nei. O te tatala ina tuailo nei loto. Tatala ina tuailo nei loto. Ina ia ea fio mai iai. Ea fio mai iai. Ma fio tu mawai. Ma fio tu mawai. Ma ia e whaialo nei o langa. Whaialo nei o langa. O se o langa e manu malo mo o Yesu. Se o langa e manu malo mo o Yesu. Ia vi ia o e whaavavau. Ia o e whaavavau. Whaavavau lava. Whaavavau. Amen. Amen. Praise the Lord. Lo mātou to mai le langi. Hallelujah. Tu ina tu yo ao le ali ia o lava se tasi na ia whaia le tatalo le whaotanga. Memu atu ona la ngutu ya te oe mai lona loto fuateifu. Lau ile nganga pa i o lau o fi o whamanmole. Whamanuia ya te. Whamanuia ya te ia le ali ie. O manuia mai le langi. Whaali lo mamalu i lunga ya te ia. Tiu te mauna whaiva. Le ase whi au le ase taleni le ali ie. Whao ngā ia i o ia. Tā pena fo ia la o fio le ali ie. Ni awala ese whatupula ia i pēlo na fia ia te oi. Si o mia o ia i le mana o lo nganga pa ia. Le mana o lo toto Keriso. Ina ia awa nei toi manu malo le ali o le lalolangi ia te ia. Ai e veo ia matangata manu malo mo lau fia. O ai fo ise tasi wa toi whaia le talo. E wha fau ai le mawhatanga ma lau fia. Ta mapa ia e. I fia lava loa nganga i tangata e salamo. Le tua umato whatonga ia te oi. Ia iai manuia o lau fia yunga ia te. Talo le nganga ma wha mo lalo tama. Whamanuia ia te ilato. O e na whaia le talo le whaotanga i lea fiafi. Ona Yesu Keriso le mato whao. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. E vaenga e whaamalusia e lo soifua whaaleanganga. Praise the Lord. E whaani vaenga e tusalea pe o le whaitawina leo lawa o le tuspaia. O le whaitawina o le tuspaia. O le mea mua le nā te whaia. O le wheta lai mai leo o le atua ia te oe. Lona lua o le toanga e te talo. Toanga e whailau te talo i le alii o le... O le lua fiso ta inga lea malo atua e ala i le lau te talo whaafetai o lo whaato e senga o mana onga ea. Praise the Lord. O le vaenga lona tolu fia e moli mau Yesu i se tasangata peia ona ma ua tala noa te o le neia fia le whaoltanga le li. Ia fia fo ila o e moli mau Yesu i se tasangata ma tala noa ia i le leo le li i leo e maua le neia fia. Praise the Lord. Hallelujah. Awe te maa
au te ma ta le sua fole li langa le fai mai la fionga le li a fai e te ma e ta Yesu fai mai Yesu a fai e te ma ta wa ulu e tangata o te ma fo ila ta o ilu molo te ma hallelujah praise the Lord e o le vaenga lona tolu o le sina mea awete you know awete ta ua le ngole lotu po le kalesia te sa wai wa ele faolaina se tangata se ngo se lotu e faolaina le tangata ile suafo Yesu Keriso praise the Lord hallelujah ia malvaenga mulmuli e te tau ona uia le vai o le baptisonga ia le ngata ilea e mawhai ona e mafuta atu e se kalesia fo i la talata atu ia te oe mafuta faatase e mel au Kerisiano oe na fo i faamalosia e lo so i fua faaleanganga e tusai male faolatanga wa e taliaina ia faamanuia lava le ali ia te oe sa moe le nei afiafi e tusai malo faafonga mai praise the Lord hallelujah hallelujah au ni ngalo fa mai le tupu fatu tua le taulongolongo atu o le taulongolongo atu fo i o le afionga le atu le amen ringa ile mafai ona tupu lo ta fatu tua pe le isi tanga wenga fa ia leli ia ai o le tatou prokalame lina le fiafi ia poste mata au pufo o sta penaina mo tatou ia ile anga le o le tua i lo finangalo ma se fo i lo fa fonga le ne fiafi ia tatou mo se vai aso to file mu le ne vai aso ia ile anga le o le tua i lunga ia te tatou umala mo fo le si tatou felo inga le na fo i vai aso le sa fo mo mua ia wona ngalo ia olo ia pea prokalame fa nga solo fo ia le Global Kingdom TV channel ia olo fa pe ona fa nga solo tu ai fi au tau moli pe ona fa mai le afionga pa ia le tua e tupu le fatu tua i le tau longo atu o le tau longo atu le afionga ale tua lea ia ai mole nei tai ia le au fi sita le fa i tatu maftanga fa tele fa fonga mai ona sua fo Yesu amen Faftaita mavi ia lava la o fio. Ngona alfa tau va tangata matu fa peifo. O matu lava o ona ele o nga ilu mo la o fio. O matu fatonga ia te oeta ma. O uma nga luenga tangata. Tu ina tu lava nga luenga mana nga luenga lilo lo nga pa ia. E fa au le tua wale mo molino le nei sabat. I so se tasi e fa longo ia. I fa longo le tangata poto. Malama lama fo i le ali ia wale talia ino la o fio e vea mali i mafaola i soifua o mato talo le ne fia famia ya te mato tato mala o fio i fo fonga umo le nei po e mesi fo i o le nei vai aso ia mato to alava i la o fio e malie ai me uma mato te faia ono Yesu te riso mato wali i mo mato fao o lona suafa o mato talo to nei amen amen ya soifua ma ya mnuia soifua Samoa hallelujah